political gi oiba waroisin purang na bohona si military junta la leptrabade la hauba sogat pasing awaba taganeng Myanmar da laingak pai diba military junta gi mathakta lan hauriba la lulup sing asiga wari sana duna political gi oiba solution ama purang na bohona si karigumba lan leptrabade la hauba sing asibu sogat pasing awaba tagani haina military junta gi lusing ba Min Ong Liang na phongdokre The Hindu da phongba report asina makata na hai haukiba tha kharagi mamangdage China India amasung Thailand ga lonaba Myanmar ge ngamkhai gi saruk singdang lalalup sing na akan ba mawongda landarak padage junta laingakta chauba safu ama piduna lakhiba nei hauji Myanmar da leiriba tongan ba phuruk masa singge lalulup taraga ni thoi hen bana junta laingaki mayokta haukiba kumja lising amaga chamapan ni fuga ni pan gi matungdage lan hauduna lakhiba nei asumna lisang sena satharagli ba sigi saruk ama waina haukiba October 18 Myanmar gi Northern San State The Brotherhood Alliance haina khangnaba lalulup ahum gi apunba khutpu amana ikhang khangawduna landarak padage Myanmar amasung China gi lalol itiki maruoi ba lambi amade mafam sing khudum chansan khibane lalasina maram oiraga mioi lak manga henna yumlo na ba laibak sing da sangjafam lawduna leiribane loina na nupi angang yauna micham chani ga yankhai henna sikhre haina United Nations ke report sing da phone khravane chairaga sida junta gi chief Min Ong Liang na Myanmar gi lalawlup sing adubo makata na lan lep na ba made political gi oiba solution purak minana ba akan ba wafam thamke karigumba makata na lan satharabade lalawlup sing asina leidi ba mafam sing da made makhoibu sawgali ba miyamsu awaba tagani hai khi haina Myanmar gi Global New Life da phongba report na phongdorokle amarom da Aung San Suu Kyi gi laingak hek tukhraba matungda semkiba People's Defense Force PDM na su laibak asigi awang amasung nongpok thangba sarukta kan ba mawong dalan taksilakhe mamanggi chayol da PDF ki lanmi amana International News Agency ama oiriba AFP da phongdorokpagi matungin na PDF ki lanmi sing na state ki konunggi saruk khara khudum chanba ngamlei loina na makata na su state asidagi junta gi lanmi sing takthok na bohona ri haina phongdorokhe